Tempu graduasaun ba estudante finalista sira, belun foin-sa'e sira iha kreatividade negósiu, liuhusi fa'an ai-funan ba graduadu no família sira. Akompaña reportajen tuirmai. Sin, loos duni belun Tifania no telespetadór sira. Graduasaun, afinál, sai mós fatin di'ak no oportunidade atu halo negósiu. Hanesan belun foin-sa'e sira-ne'e, sira iha kreatividade negósiu, liuhusi fa'an ai-funan ba graduadu no família sira, direta kedas iha resintu kampus Universidade da Paz, Dili. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, ai-funan ne'ebé vendedór sira fa'an nakonu ho kores oioin. Vendedora Betelia Lesu Loko aproveita graduasaun iha Universidade da Paz atu buka rendimentu. Objetivu husi fa'an ai-funan ne'e kan haree ba loron graduasaun ne'e to. Entaun haree ba universidade sira ne'ebé mak halo iha graduasaun, entaun emi fa'an ai-funan ne'e ba UNPAZ, DIT, UNTL. Maibé depende mós ba transporte mós. Tanba ita haree ba kuantidade ema fa'an ai-funan mós tinan ba tinan ne'e aumenta. Entaun ema sosa mós menus tanba ema nia gosta ka haree ba ai-funan ne'e kan diferente. Dala ruma sosa barak, dala ruma uitoan. Ida be folin baratu liu ka ki'ikoan liu tanba haree ba nia ukuran to. Entaun ne'e 1 dolar, natoon ne'e fa'an 3 dolar 50 sen, 5 dolar, balu 12, balu 10, depende ba nia tamañu. Ai-funan ne'ebé vendedores sira fa'an ho folin sentavus 50 to'o dolar 15, bazeia ba nia kuantidade. Bainhira iha oportunidade negósiu, simu kedas oportunidade. Lalika hein tane liman ka husu ba ema seluk, bainhira ita hakarak dalan nakloke ba ita. Ita hein joven kreativu negósiu sira tuirmai. Husi kampus UNPAZ Dili, ha'u Venícia Martins, hamutuk ho Andriana Rissa, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.